Ya kaw kuriput, dungug kaw sin ayat ini. Kimuyag kaw malingkat in bay mu, kimuyag kaw mataud sasakatan mu, kimuyag kaw taga-alta' kaw. Maug kaw gumastu pa agama, maug kaw magzakat, maug kaw magsarakka, yari in bayta' kaymu sin Tuhan, dungug kaw. Kalu mahinang na sabab in kariasali sin lima mu kiyukum kum mabuklad. In kariasali sin bulsa mu, taga sipil, taga zifil, maukab na. Unu in agi sin Allahu Ta'ala? Ha Suratut Tawbah, laung sin Allahu Ta'ala, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Subhanallah. Marung dungugun in ayat, sa' dungugun in maana. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله. Amu in manga sila nagtipun sadja sin bulawan, nagtipun sadja sin alta', naipu' in sīn ha BDO, naipu' in sīn ha Metrobank, naipu' in sīn ha manga kabangku-bangkuhan, di' na amambat in sīn, piyagkulangan na, ولا ينفقونها في سبيل الله, wala' giyastu pa agama. Madrasa maglagi tatabangan, wala' giyastu. Maglagi masjid mag-repair, wala' giyastu. Maglagi kabataan mangadji', wala' giyastu. Maglagi kabataan sin pagpangadji' nila, maglagi sin pagkaun nila, wala' giyastu. Unu in agi sin Tuhan? Ipun mu na in alta' mu. Sabab in kiyanggawan natu', bang kitaniyu masakit, wayruun kawaun natu' hipagpaubat. Wala' mu tikaingatan bang kaw nagpahampit sin alta' mu, iyubatan mu magtuy sakit mu. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Amu in manga sila nagtipun sadja sin bulawan, nagtipun sin silver, nagtipun sin alta', nagtipun sin katan sīn, miyabut milyun, bilyun. Ha bangku wala' piyagpahampit. Laung sin Tuhan, فبشرهم بعذاب أليم. Baytai sila Muhammad. Baytai sila. فبشرهم بعذاب أليم. Baytai sin sila sin siksa' maul-ul ha lawm api narka' jahannam. Di' pa mamaray, sugpatan pa sin Tuhan. Unu pa in sugpat? Sugpatan pa sin Allahu Ta'ala in ayat. Okay na sa turittu, sa' sugpatan pa. Unu in agi sin Allahu Ta'ala? يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنودهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Na, sugpatan pa sin Allahu Ta'ala. Nagbantug kaw, awn sīn mu. Nagbantug kaw, awn alta' mu. Kiyugan kaw. Katan sin bangku dayn di, awn account mu. Katan sin bangku di, kiyarihil mu, kiyalulunan mu. Yari in bayta' sin Tuhan. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. In agi sin Allahu Ta'ala. Ha adlaw akhirat. Amu in manga alta' nila, wala' nila piyaggastu karna' sin agama, imug sila. Miyuggat in gulamay nila kumud parkala' agama. يحمى عليها في نار جهنم. Dapuhun namu' da in alta' nila, laung sin Tuhan. Sunugun namu' in alta' nila. Di' pa mamaray sunugun. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها. Di' na mamarahi sunugun, hinangun namu' pa pilinsahan, laung sin Tuhan. In alta' nila. Hinangun pa pilinsahan. Paghinang pilinsahan watuk, فتكوى بها جباههم. Paghinang pilinsahan sin alta', ipilinsa namu' pa tuktuk nila. Allahu Akbar. Mamaray na hinang na hadja pilinsahan. Sa' mayta' ipilinsa pa tuktuk, mayta'? Laung sin manga ulama, pasal sakahaba' awn mangayu' kaymu tabang, magtuy mu kunutun in bayhu' mu, in tuktuk mu. Wala' mu kaingatan, mayta' sila miyawn simu kaymu, mayta' sila mawn nangabut kaymu. Kaingatan nila tau marayaw kaw. Kaingatan nila balmura kaw. Hangkan na miyawn kaymu, sa' bang yan tuwan. Miyawn, bang yan tuwan, way na mawn kaymu mangabut. Sulatan in baran mu, mangi' kaw addat. Sa' bang kaw, awn na miyadtu kaymu namisita pa bay. Nangabut kaymu, sulatan in ngan mu, tau marayaw kaw. Di' pa mamarayaw, وجنوبهم, iban sin kid nila. Mayta' kid? Pag-ubus mu mangunut, kiran mu na in tau. Di' pa mamarayaw pa kid. وظهورهم, iban sin taykud nila. Ipilinsa. La ilaha illallah. Ampa imiyan Allahu Ta'ala, هذا ما كنزتم لأنفسكم. Yari in alta', piyaglugtuan mu, piyagtuyuan mu, wala' mu tiyugan, katan sin usaha, iyusaha mu bang man kaw magkarayaan iban alta' mu, yari na. هذا ما كنزتم لأنفسكم, yari in piyagtipunan mu alta', nahinang na siya unu, nahinang na siya pilinsahan, piyagpilinsahan mu kaymu, ampa imiyan in Tuhan, فذوقوا ما كنتم تكنزون, nanama in siksa' maulul kaymu sin Tuhan. Na bukun isab bimaran di' na kaw mag-usaha, di' na kaw magdaya, bukun, bukun sa ini maksud dayn di. Hiparihil kaymu katan in sīn mu. Sa' in maksud, patabangun kaw ha manga tau barhajat. Supaya adlaw akhirat di' mahinang pilinsahan in alta' mu.